Ahee, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel, yeah, of course, I'm today. I like Ben Mangan, the president. Doing a king, look at now, Mr. Post. And then from there, I can like controversy. I go on a man, and they got a link, Dr. Sandlen Chabalala, na DJ number. Yeah, previously, of course, I'm showing if you enter a video, and if you come so I suka man, and then I got a fake post your car. If you didn't say one, can you make a link on top comment. However, the same exact date, of course, 30 December, Africa, when I've been president, Africa, and you got an update, as you can see, and the National Afghan notice, guys, and I'm show, okay, as in Shala, my road. The secretary of Amranga Panda, she come, she will limbi. Senia a Colombia. Nereva Colombia, vate lavela mahlasela, ngwinyi wa Gaza. As you can see, no fair. Fula poster ko na shono ko sho kuna bene manga ntsena ani initial am shono ku fake poster leyo sungula na Mr. Post a ri kona mara guys vu fake lebyiwani ha ni swi vona ku fake lebyiwani byi the original person anga edita swilo leswiwa akuva munhu nje in general so swilo leswiwa loko a swi endla la I don't know maybe probably no vola probably maybe na Colombia ava swi tiva va nga va n'wi byerini ni vekele side by side kwalano guys ma swi ta ku ni lavi langutisa ku ndam nangitsala la ku nga tsala ku Sandlen Chabalala so ndani kha ni swi zuma side by side I guess na la na le n'wana tani kha ni endla no tindhawu nga tsala ku Sandlen Chabalala ma swo la ku nga tsaliwa hi marito lamakulukumba sweswi ni ka poster leya nyuwana ma swo ku tsarisiwe kwini kwalano di Sandlen Chabalala delay ya dize di fika makumu ma di vona di Sandlen delay njhani na mi di languta kahle mi languta na background there as you can see ma swo delay njhani di Sandlen leti even then hi languta leyi n'we ya fake sweswi le ka leya fake ma swo ku Sandlen Chabalala a yi tsarisiwe kwini ma vo a yi tsariwisiwa tlhelo even then ku tlhela ku va na space xo vekela hosongo Mr. Post ma swona hence mi byela ku swilo swi hi munhu loyi original a nga edit if that was not the case Sandlen a yi ta yi nga tsarisiwangi leswiwani a swi ta swi tikombeni ku like even ka the background ku na vu-white byo karhi ku kombisa ku ku fike ku rhabiwa vona mhaka leyiwa a swi ta tikomba so swilo leswiwa swi hi the original person hi yena a nga kota ku va a cinca marito a ma yisa tlhelo ma vona mhaka leyi a kota ku va a inseta na vito ra Mr. Post laha ma swona la hi leswi nga swi so swilo leswiwa swi the original person la nga edita lero ku na high possibility yo na va le Colombia a va yi tiva mhaka leyiwa vona mhaka leyi it's too good to be true ku swilo leswi nga swo editiwa hi munhu general ma vona la swi tlhela swi ri clean kahle ka background loyi hi ke hi swi chekisa kwalaho vona mhaka leyi swi tlhela swa ha ri similar ku kombisa ku I munhu lowa original a nga edita yi nga kota ku va a movha marito a ma yisa tlhelo so of course 99% I believe lo edita lo yo endli vomu then even probably va Colombia a va ri awe hi swona we never know ma vona mhaka leyi so mhaka yaleyo ngo vula ku va a marketing strategy swo ka va swi tiva already ku va ta lavela Benny Mayengani to swini me yeah even then of course ke ya ka Sandlen na DJ number tani sweswi swi tiva of course ku na hitting ka kona leya DJ number featuring Sandlen leya hayi khona a ni nga fambi ni nga and stuff like that so mina fika ni hlamala of course hi video leyi nga fika yi endliwa hi Mgobozi on TikTok wena mhaka leyi a fika a humesa file yo karhi sa hi pfuleni this video hi twa kahle kahle I ri ku endleka yini hi Mgobozi la timhaka leti nga kona ti nga plan loko Sandlen Chabalala u nga le xitichi loko karati hinkwayo yi lava hi lava hi kuma timhaka ta kona hi loko Sandlen mi kuma ma hikuva ku swi nge endli ku ni performa hi kuma loyi a nga ri humesa hi kuma u ri mina loko no performa hi kuma i nkele i ta ni bani vavisi yeah of course a xin'we xo talisela Mgobozi swo bani dlaya mara leyi yin'wana file yi le ku twaleni so as it turns out ku hi sweswi ku na conflict between DJ number and Sandlen hi risimu leri hayi khona hi ku very a hi ri chekeni ka YouTube loko hi ri cheka laha as you can see ra DJ number as you can see kwalano leswi of course swi nga kha swi ri ku humeleleni se ku endleka yini Master T
i na right na DJ Nambi, yes DJ Namba hi yena ownaku the song, so i na every right yo va a ri controller risimu leriwa, loko ku ri a nga swi lavi ku va performa Mansandleni. Unfortunately ve le ka a difficult position, i na right, he has a right i risimu ra yena ma vona mhaka leyi, u na right yo loko a va nga performi ro, no loko ku ri se va performa loko ku ri swi va kha swi n'wi kwatisa a vula ku i la na xe yo karhi, so unfortunately ku hava lexi i Mansandleni va nga swi endlaka. A ni tivi ku hololiwa yini kahle kahle at the first place, because under normal circumstances a ku nga vi any issue vhele ku va i featured artist va yi kha yi performa ma vona mhaka leyiwa. A ni tivi issue yi nga yi ri kwini, kumbe xa hi mhaka vhele obvious Mansandleni yi kuma tigigi to tlula yena. I think maybe ku nga ku ri ti-issues to yi hetelela yi kume tigigi to tlula yena, since she's featured there, so ya tika, mara a fika swi twisa na DJ Namba ku it's more like a producer, like a DJ, I more feel like a vocalist, so swo boha Mansandleni ku va ku ri yona yi bukiwaka ngopfu, ma vona mhaka leyiwa. So mhaka ya kona yi complicated, but mina a ni ta vula ku DJ Namba a zama a yi lunghisi, a yi lunghisi, like i must understand ku ri she's a vocalist, ma vona a va pfumelela va performa hi risimu leriya, because in overall mina ni vona ku swi hetelela swi onhele yena. Yes he has every right, but swi onhela yena because i swikhonthiniso leswi ti nga chata vocalist in future ku va ti tirha na yena, because na loko hi cheka risimu leriya i Mansandleni va nga endla ku risimu ri that way. So loko ku ri a kha pfala ti-vocalist a handle leti a va ka ti-featuring ku ti performa, swi ta tlhela swi onhela yena. Leswi ni nga ta swi vula in overall mina sweswo, yena i na right, I'm not going to deny it, he has every right ku va a va byela ku va nga performi risimu ra yena. So hi leswo mara ni vona ku swi nga n'wi onhela in a long run, hi leswo loko ku ri a mi ngezi subscribe ni ta kombela mi tlika subscribe. Ni jahele ku kula ni nga swi tivi ku kula swa vava, kasi swi vava so mansola vatswari loko ni lava mali va ku vona va hava, a ni ku voni tsona futhe papa ni swi endla no va kwatela ni ku kanjhani n'hweti ya ku hela futhe mani a va nga ta ni rhuma handle ka mali ni tlhe ni rhwala nomo va ku swa vava ku kula n'wananga.